Na mahoro garida. Na mahoro garida, mahoro yo yatanga. Ya bakamfromusha. Zandagala. Ya makoka. Oh, amarero mashiki umeze gute rero? Reka ngende kubera ko urabona ngiye gusenga. Sirabwashike muhira. Tuvugana mu WhatsApp. Sivyo mashiro. Oh, reka ndakukana basi. Hajya nabiwe ndumvise muri ko barakunda. Mbona tangara. Mbega wo kiriya gikobwa. Niwo kireka kikabandanya na kiriya gihugu ngo nikiduma kiwe. Sisi urakutse. Uri mutonya wanje ndabizi nyakufise. Warize warahejeje. Akazi urakura. Muga nta musi umwe ndabona basoza kugereza tumuntu mufise wawe. Ugenda kwereka. Kajya gakobwa ngo ni muto. Kare kiregiye gihugu kimwe ngo nikibona. Hajya nicyo kindi. Ngo cyanga. Urumva. Hari undi muhungu mwiza umutipe agezweho umutipe afite bote umutipe afite amafaranga. Ndera kajya gakobwa. Wa musi umuhungu witwa Keve. Keve. Keve uramuzi? Atira. Akapanza murabe. Ubona icyo kajya gashanga ngo mutoni kakurusha. Igisusu, inzobe, urabyibushe, ufise ubwiza bwose uko byagenzagiye. Sisi, wowe ugiye. Uko mufise ibikesha abantu bakuru. Urondere Keve nikunda niwe. Kana kajya hakuri kajya gakobwa nagakoresha ibiti. Abahungu beza bose ngo kwa mutoni. Sinzi ko kajya gakobwa bangaca. Bazi ko abaye umugore bakiye. Wakwica amazivyo. Nige bane kwenye kutamu. Naachika tuipande. Nize ukeme. Shiwa. Njona tushuka. Eko wasi matete kusitu. Kwa nukukina. Ubuvyibuhe nabwo. Halo. Harano nagiye gatoye ndinda mu 10 kwa naci. Nagiye gukoresha imodoka. Ndaje mu kanya ntacu. Sawa? Kesi. Sawa. Wewe. Tamam. Sawa. Wewe. Hawaje gukora iki? Naje gukoresha imodoka. Wow, kwawe. Hamare ntunjaniranye. Igihe wagenda wagiatana kimumpaye. Nize kwazumja nzi. Ndakuzaniye. Canke ari wowe. Wewe wumva kuko abantu bavuye hari abazazanye shokora. Aho waracerewe. Uti? Ya. Washaka kwenda kwandikira invitation kugira nze gutora shokora muhiri wanyu. Usanzwe umaze igihe kirekire ga mu Burundi. Umva ni utamenye. Foko nashitse umva sikosa giwanje. Mbe nyine ndakubaza. Nije natigeza kumenya ko waje utanambwiye ko waje. Okay, sorry. Mugire kibazo. Si shokora zanyu kene. Hanyuma. Hanyuma waje gukora iki muri quartier yacu? Birasanzwe nkuko ntago sanze nanje ndabandanya ngiye kuri mugenzi. Kwiganye ya. Abanyina. Kesi. Wewe. Don't worry, turi ko musivyo. Sawa. Waheruka kera nzuka. Uri umwana mubi.
Umva namere nunza no kumuraba. Waruka kiyaje. Angabika. Eko, ndibatse ndacyibaza ko ari nkaye. Okay. Urashaka. Urabona akazi ko dukora tuguma mu barabara twiruka. Eko. Hama ndakuzaniye fana iki. Oya, nzanira amazi mugakanye. Amazi. Okay. Kwani ndakuzanya waje kurondera ikina nifuza ari waje kurondera ngaho Naje gutembera muto. narakubwiye ko atamukwe nkawe hari ngaha umukwe dukeneye ngaha mu rugo si wewe ndabira ivyo bigutura n'ibishati n'ibiki byose ngurondera mutoni uramuzi wewe mutoni najanye hanze kwiga ubu rero ugeze kuza kumurondera mutoni we ntimuberanye na gatoya sinukeneye ngaha haguruka sinukeneye ngaha genda Oh mama. Oh, no. Karibu. Sa? Yes. Ngabo. Mama, hawaii. Ariko tuko turaganira neza. Mama, chengira byose umenya ko ari wowe ubuzima bwanje. Ariko bazuko. Mwakoze kunyitaba aho musanzwe yitwa Cynthia. Sisi umugenzi wa Mutoni. Hama nagoma ndabwire nyene ikiri ku mutima. Nagomba kubwire yuko Oui. Ok. Kuvuga chamugenda kwa secrétaire. Ama secrétaire nta kibazo arabisinya. Ok. Ama nishika ku kazi. Haramu ndia nishika ku kazi. Ndagushika na biranga. Sawa. Ok. Bye. Sorry dad. Oui, umfiriza. Muri kitano zo bashitsi. Mwe mugafate gusa ndaje. Sawa. Ndagiye ku kazi barangije. Kevin, no. Mutoni uramureka ntumureka Ndamureka. uramureka cyangwa ndakwiki Oya, mbabarira. Mbabarira. Mutoni ni wa Kevin wowe wabyinjiyemo gute Mbabarira. ujya Mutoni utamuretse
ujya mutoni ni wa boss wacu Kevin utamuretse nzokwica kandi ikindi nacyo ibintu nibiherere ngaha ndakwimitse ujyamana suyi wawe ujyamana n'uwo boss mviriza kandi boss wacu urashobora kubura amahoro kubera uyu mwana Ego no kure. Nemeye no. nyuma mutoni shaka gupfa cyangwa ugomba kubuzima Kira. uyu ramutse uyu niwe boss akwiye kuba kumwe na mutoni atari uko tuzokwica boss gato twakazanye afara kubwira mutoni ni uwanjye utuzite kuheba batumvise mutoni unzi kuva kera ubu nyene wewe umuntu akubwira icyandati No kure ntamuhevye. urabyumva mbere kumuheba umanza gupfa Baba. utarasubira mukoza kuva kera tuvuga mutu my wife ubuzima bwanjye Baba rero namuhevye. narakubwiye sha rekana nujya mukobwa navuye mu kumubare mana wabibonye ari wabibonye ko uzohava upfudira umukobwa mbega wewe uzibonera ko kabisa byiza rero nje mpamubona ngo uno munsi urabona ukuntu bakubwiza bahatse kukwica kuba utapfuye n'ubuntu bw'Imana jewe rero nk'uko inshuti yanjye ikintu no guhanura hebana n'ujya mukobwa sibyo Baby bari here. bisi hari Aye. ngiye mu murima
mvuze rimwe kabiri gatatu wasize hariya wagiye niyumvise ngene mvuze niyumvise mvuze nti genda ntuzugaruke no ngaha ntuzugaruke no ngaha ndagutekera ifunguro nushaka gukora utarya ndabukwiye baragaburira ngo basi ndagutekera umurenge none wumva ushaka ikibazo